Welkom to de evangelische Bootschoft Radioprogramm, ne fröhliche Wienachten to die. Daut es de Dach ver Wienachten, soo woaren mieeschte von junt dit Programm hieren. Un wie freien ons fa de Wienachtstiet. De baste Norecht, waut wie kunnen ons utdenkjen, Gott selfst kjemt rauf to dise Ieed, schekjt sienen Sän aus een Baby. Un dee Baby wort een Maun, un dee Maun, Gott selfst, wia reed sien Läwen to jäwen fa ons, daut wie een Wajch trigj kunnen han no Gott, daut wie onse Sinden kunnen han vejäft, daut wie wada kunnen frie sennen, daut wie kunnen rein sennen, daut wie eewjet Läwen kunnen han. Ne fröhliche Wienachten, wua emma du enne Welt best, en Bolivia, Belize, Argentina, Paraguay, Colombia, Mexiko, de States, Canada, en Dietschlaunt, wua emma du enne Welt horchen deist, ne fröhliche Wienachten, jesäajende Tiet. Ekj wensch, du kaust dise Tiet brucken met Famielje un Frind. Un vondoag em Programm von de Wienachtsjeschicht. Wie woaren een poa mea Leeda han aus jeweenlich un bloos von de Bibel seenen, waut es de Wienachtsjeschicht, waut werkjlich passieed 2000 Joa trigj, waut de Welt un mie un dien Läwen veendat haft fa emma. Hürt die Enjelchöre singen, hürt die Enjelchöre singen, dir, dem mächt'gen Friedefürst, dem Heiland aller Welt. Hört doch, wie sie klingen, diese Freudenlieder, dir, dem mächt'gen Friedefürst. Und das Hosianna schallt auf Erden wieder, dir, dem mächt'gen Friedefürst. Uns ist ein Kind geboren heut, uns ist ein Sohn gegeben, und seine Herrlichkeit strahlt in die weite Welt. Und er heißt, und er heißt wunderbar, starker Held und ew'ger Friedefürst. Wunderbar, starker Held und ew'ger Friedefürst. Drum besingt den Ruhm des Herrn, ihm gebührt Lobgesang. Lobgesang, dich erheben wir so gern. Friedefürst, Friedefürst, voll Preis und Dank. Voll Preis und Dank. Ehre sei dem Herrn, in der Ehre sei dem Herrn, ja, Ehre sei dem Herrn, in der Ehre sei dem Herrn, und Friede auch, und Friede auch der weiten Welt, der weiten Welt, Gottes Friede auf der Welt. Seid fröhlich, alle Völker, und singet Freudenlieder. Bringt Ehre und Anbetung ihm, dem Friedefürsten dar. Singt Hosianna, singt Hosianna, singt Hosianna, unserm Gottes Lamm. Singt Hosianna, singt Hosianna, singt Hosianna, unserm Gottes Lamm. Seid fröhlich, alle Völker, und singet Freudenlieder. Bringt Ehre und Anbetung ihm, dem Friedefürsten dar. Singt Hosianna, singt Hosianna, singt Hosianna, unserm Gottes Lamm. Singt Hosianna, singt Hosianna, singt Hosianna, unserm Gottes Lamm. Amen. De Frädensferst, ons Frädensferst, ons Messias, wäa ons werkjlich de Fräd jeef. Ekj well aunfangen met de Wienachtsjeschicht en Lukas Kapitel 1, von Varsch 26 bat 38, daut sajcht Jesus siene Jeburt verut jesajcht. En de sasde Moonat wort de Enjel Gabriel von Gott no de Staut Nazaret en Galiläa no eene Mejal jeschekjt, dee Josef ut David sien Staum aunvetrut wia, un de Mejal heet Maria. Un de Enjel kjeem bie ar nenn un säd: Een Gruss aun die, die Bejnodichte. De Herr es met die. See oba wia äwarauscht äwa dän Gruss un wundad, waut dee to bedieden haud. De Enjel oba säd to ar: Maria, fercht die nich, du hast bie Gott Jnod jefungen. Un see eemol, du woascht schwanga sennen un woascht eenen Sän to Welt brinjen, un du saust am Jesus nanen. Dee woat groot sennen un dän Aulahechsten sien Sän jenant woaren. Un Gott de Herr woat am sien Voda David sien Troon jäwen. Un hee woat eewich äwa Israel Kjennich sennen. Sien Kjennichrikj woat niemols een Enj nämen. Maria fruach dän Enjel: Woo saul dit woaren, wiels noch kjeen Maun bie mie jewast es? De Enjel säd: De Heilje Jeist woat äwa die komen un dän Aulahechsten siene Krauft woat aus een Schauten äwa die komen. Doawäajen woat de Heilja, dee von die jebuaren woaren saul, Gott sien Sän jenant woaren. Un kjikj eemol, diene Nicht, Elisabet, dee drajcht nu en äare oole Doag uk een Kjint. Von dee doa jesajcht wort, daut see nich kunn Kjinja haben, see es nu en de sasde Moonat. Wiels bie Gott es kjeen Dinkj onmäajlich. Maria säd: Ekj sie hia, dän Herrn to deenen, lot met mie woaren, waut du jesajcht hast. Dan veleet de Enjel ar. Maria äa Loofjesank. De Enjel kjemt no Maria un haft ne groote Norecht, ne goode Norecht, ne Norecht, waut äa äwarauschen deit. Oba waut sajcht Maria toom Enjel? Daut see woat schwanga woaren un see kjant kjeen Maun. Krakjt de Wieed, waut ekj wensch, wie wudden selfst sajen en dise Wienachtstiet. See sajcht: Ekj sie hia, dän Herrn to deenen. Lot met mie woaren, waut du jesajcht hast. Un dan veleet de Enjel ar. Nu komt aul jie Kjinja, nu komt aula häa. Een Wunda en Betlehem es doa passieet. Nu seet, waut en dise besondre Nacht de Voda em Himmel fa Freid ons jebrocht. Komt, kjikjt en de Kjrebb, doa em diestren Staul, doa licht nu een Bäbe opp Hei un opp Stroo. En Winjlen jewekjelt daut himmlische Kjint, sien Nomen es Jesus, Gott haft am jeschekjt. Doa docht nu een Licht, waut soo harlich doa strolt. Maria un Josef, dee sent sea froo. De Schophoad kjneeen sikj ver Jesus han. Em Himmel doa sinjen de Enjel soo scheen. Waut jeft wie aus Kjinja, waut schenkjt wie ons Har? Hee leeft ons soo sea, fa ons es jebuaren. Ons Hoat well hee haben, een Läwen doabennen. Ons Hoat voll met Deemoot, es waut am jefelt. Nu nemm onse Hoaten, o Jesus, nu komm. Wie jäwen ons Läwen, o Jesus, von die. Nu moak ons soo heilich un seelich soo aus du, un jeff ons opp eewich de himmlische Ru. Nu komt aul jie Kjinja, nu komt aula häa. Een Wunda en Betlehem es doa passieet. Nu seet, waut en dise besondre Nacht de Voda em Himmel fa Freid ons jebrocht. Nu wieda en de Wienachtsjeschicht, Lukas Kapitel 2, de ieeschte säwen Varschen, daut sajcht: Jesus, de Rada, woat jebuaren. Varsch 1 sajcht: De Kjeisa Augustus befool to siene Tiet, daut aul siene Menschen sullen jetalt un em Taxrejista enjeschräwen woaren. Dit wia daut ieeschte Mol, daut de Menschen jetalt worden, un passieed, aus Quirinius de Rejentschoft en Syrien haud. Un een jiedra jinkj doahan, wua hee jebuaren wia, om sikj entoschriewen to loten. Dan jinkj Josef von Nazaret en Galiläa no Betlehem en Judäa, wiels sien Staumvoda, de Kjennich David, doa jebuaren wia, om sikj met Maria, dee am aunvetrut wia, enschriewen to loten. See wia schwanga. Un jrod aus see en Betlehem wieren, kjeem de Tiet, daut see daut Kjint to Welt brinjen must. Un see brocht äaren ieeschten Sän to Welt, wekjeld am en Winjeln un läd am en de Foodakjrebb, wiels em Gausthus kjeen Rum to finjen wia. Maria un Josef, krakjt opp, wie kunnen sajen, eene sea onpausende Tiet, sullen dee eene Reis moaken. Aul de Menschen sullen jetalt woaren, wiels de Kjennich wull weeten, wäa Tax. Wie weeten, wie aus plautdietsche Menschen, wie doonen eenjemol irjentwaut, waut wie kjennen, daut wie nich brucken Tax tolen. Oba waut wie lieren von dit, dee wieren jehuarsom. Krakjt opp, wie kunnen sajen, eene onpausende Tiet fa an. Maria sull een Baby haben. Un soo Josef, dee jinkj met Maria. Un daut es interessaunt, wie seenen, waut wie von han jeläst en Lukas Kapitel 1, Maria es jesajcht, daut see sull schwanga sennen. Un nu hia Josef vetrut Gott un nemt Maria hia met. Un see komen hia no Betlehem, no dise Staut, wua Josef, hee wia von Nazaret en Galiläa no Betlehem, daut es wua sien Staumvoda, de Kjennich David, jebuaren wia. Un krakjt en dise Tiet, krakjt to dise Tiet, wua dee wajch von Tus wieren, opp de Reis en Betlehem, daut Kjint kjeem. Daut Kjint wia jebuaren. Daut Messias, dän Heilaunt von de Welt, de Kjennich äwa aule Kjennichs, de Herr äwa aule Herren, dee wia jebuaren en een Staul, en een Foodakjrebb, dee wia enjewekjelt en Winjeln. Doa wia kjeen Rum, kjeen Gausthus haud Rum fa een Kjennich. Interessaunt, Jesus Christus, aus Gott selfst, de Moment, waut hee jebuaren wia, wia hee aul Gott. Hee wia Gott jewast von Eewichkjeit. Hee es jebuaren en een Foodakjrebb. Un daut Baby, waut dan jebuaren wia, onse Städ to nämen, een Dach opp een Kjriez, fa onse Sinden to betolen, daut wie kunnen frie sennen, daut wie kunnen Fräd haben, daut wie kunnen Vejäwunk haben fa onse Sind un daut eewje Läwen haben. Daut Baby wia Jesus Christus, jebuaren dee Nacht en Betlehem to Maria un Josef. Stille Nacht, selige Nacht, alles schlapt, alles wacht, doch Maria un Josef för sich kjennen seenen, woo Gott sien Rikj Stelle Nacht, heilige Nacht. Waut fa eene Nacht wia daut? Eene Nacht, waut de Welt wudd fa emma endren. Un leewa Frint, wan du aun dis Jesus Christus vondoag jleewen deist, daut endat dien Läwen fa emma. Oba doa wieren noch mea Menschen, waut äa Läwen wort veendat von dise Nacht. Wie wellen wieda läsen en de Wienachtsjeschicht, Lukas Kapitel 2, Varsch 8 bat 20. Daut sajcht: En de Jäajent wieren en de Nacht Schophoad opp de Stap un woakten äwa äare Häad. Un plazlich stunt dän Herrn sien Enjel ver an, un Gott siene Harlichkjeit muak daut om an soo Dach, daut an eene groote Angst äwakjeem. Oba de Enjel säd to de Hoad: Fercht junt nich. Horcht, ekj brinj junt eene goode, groote Frädensnorecht, wuatoo sikj aule Menschen freien woaren. Junt es en dise Nacht en David siene Staut de Heilaunt jebuaren, de Har Christus. Un om uttofinjen, auf daut soo es, woa jie doa een Kjint finjen, daut en Winjeln enjewekjelt es un en eene Kjrebb licht. Dan stunden bie dän Enjel plazlich een grootet Schoof Enjel un lowden Gott un säden: Lot Gott em hechsten Himmel Ea kjrieen un de Menschen opp de Ieed Fräd, dee aun die sien Jefaulen haft. Un aus de Enjel wada trigj nom Himmel fuaren, säden de Hoad eena toom aundren: Dan well wie nu fuaz no Betlehem gonen un de Jeschicht unjasieekjen, dee de Har ons haft weeten loten. Un see spooden sikj, daut see han kjeemen un fungen Josef un Maria un doatoo uk daut Kjint, daut en de Kjrebb lach. Un aus see daut Kjint jeseenen hauden, vetalden see aulemaun, waut an von daut Kjint wia jesajcht worden. Un aule, dee daut hieeden, wundaden sikj doaräwa, waut de Schophoad an to vetalen hauden. Maria oba leet sikj jieda Wuat to Hoaten gonen un docht doaräwa no. De Hoad jinjen wada trigj un lowden un veharlichten Gott fa aules, waut see jehieet un jeseenen hauden, un daut et krakjt soo jewast wia, aus an wia jesajcht worden. Soo, dise Jeschicht fangt aun met: En dise Jäajent wieren dise Schophoad hia. Daut meent, kort no Jesus siene Jeburt, wan dee bruckten nich wiet gonen, dee wieren en de Jäajent. Un daut wia de Mednacht. Dee pausten opp fa äare Schop. Nu, irjenteena, waut Schop oppaussen deit en de Mednacht, mott een Sklow sennen ooda sea weinich han. De Rikje, dee wudden wäm han aunjenomen, toom äare Schop oppaussen. Doa sent väl Bilda von Schophoad en de Bibel. David wia een Schophoad, ver hee Kjennich wia. De Bibel sajcht, hee wia een Maun no Gott sien Hoat. Psalm 23 sajcht: De Har es mien Hoad, mie fält daut aun nuscht. Jesus sajcht: Ekj sie de goode Hoad un ekj kjan miene Schop un dee kjanen uk mie. Un hia ha wie dise Schophoad, dise oame Menschen, dee sent daut ieeschte, waut Gott sajcht von de Norecht. De Nacht fa an wia soo aus jiede aundre Nacht. Dee erwoaten nuscht aundasch aus jeweenlich. Un de Bibel sajcht opp eemol plazlich: Äare Nacht endat. Äa Läwen wia veendat. Varsch 9: Un plazlich stunt dän Herrn sien Enjel ver an, un Gott siene Harlichkjeit muak daut om an soo Dach, daut an eene groote Angst äwakjeem. En eenem Moment, de Enjel von dän Herrn stunt ver an, de Harlichkjeit Gottes, dee muak de diestre Nacht en de dachsta Dach. Wundaboa, waut Gott kaun doonen. Un weetst waut, leewa Frint, daut deit hee noch emma en Menschen äare Hoaten vondoag. Hee kaun daut diestre Hoat wada läwendich moaken met de Freid von Jesus Christus. Un wie weeten, onse Uagen, wan dee jewant sent to Dunkelheit, un dan opp eemol kjemt een Dach daut Licht, daut nemt een Stootje, bat wie daut jewant sent, oba dit woat soo sennen aus kjeen Licht, waut dee ea han jeseenen. De Bibel sajcht, dee ferchten sikj. Oba waut sajcht de Enjel? De Enjel sajcht, Varsch 10: Fercht junt nich. Leewa Frint, de Krauft von Gott es doa. De Hoad sent en Forcht un de Enjel sajcht: Fercht junt nich. De Bibel sajcht 365 mol, eemol fa jieda Dach von daut Joa, wie brucken ons nich ferchten. En de Welt en 2023 sent doa besondre Dinja, waut ons onsecha moaken, veleicht ons Angst moaken, veleicht Sind, waut ons een schwoaret Jewessen jeft, oba de Bibel sajcht, wie brucken ons nich ferchten. Wuarom nich? Un hia es de wichtje Auntwuat, Varsch 10 bat 12. Oba de Enjel säd to de Hoad: Fercht junt nich, horcht. Ekj brinj junt eene goode, groote Freidensnorecht, wuatoo sikj aule Menschen freien woaren. Junt es en dise Nacht en David siene Staut een Heilaunt jebuaren, dän Har Christus. Un om uttofinjen, auf daut soo es, woa jie doa een Kjint finjen, daut en Winjeln enjewekjelt es un en eene Krebb licht. Dise groote Norecht von groote Freid un groote Fräd, daut es, waut dise Nacht wia vesproaken, un wäajen daut Baby wia jebuaren. Dee Freid, dee Fräd, dee Norecht es noch emma fa ons. Leewe Frind, ons fält uk een Heilaunt. De Bibel sajcht, wie wieren doot en onse Sind. De Bibel sajcht, aus Schop sent wie wajchjegonen. Jieda eena es sien eejna Wajch jedreit. De Bibel sajcht, wie komen aula kort von Gott siene Harlichkjeit. Ons fält daut aun een Heilaunt. Gott haud een volkomna Plon, sien Sän Jesus Christus. De Jedanken von een Heilaunt to eene Leesunk von ons Sindproblem meent, wie motten daut seenen, wie sent veloaren. Ons fält daut aun Help. Dise Schophoad, dee wieren oam, dee wieren läach. Un doano, Jesus kjeem fa an. Gott well an dise goode Norecht metdeelen. Un Gott well uk han, daut jieda eena saul jerat sennen. De Oame, de Kranke, de Vejätne, de Sindvolle, dee waut daut Läwen gaunz ne Schwienarie es, du kaust oolt ooda junk sennen, du kaust Maun ooda Fru sennen. De Radungsplon es fa die. Met de Hoad well ekj nu gonen, mienen Heilaunt doa to seenen, mienen leewen Harn Christ, dee fa mie jebuaren es. Met de Enjel well ekj sinjen, Gottes Leew saul Fräd ons brinjen, von dän Fräd, dän hee ons jeef, en ons Hoat daut am soo leeft. Met de Weise well ekj jäwen, von daut Baste en mien Läwen, daut jäw ekj, daut es mien Jewenst, jäw mien Läwen, daut es mien Deenst. Met die, Jesus, mien Erleesa, well ekj gonen, du best mien Leida. Komm du en mien Hoat nenn, Har, ekj well dien Kjint nu sennen. Komm du en mien Hoat nenn, Har, ekj well dien Kjint nu sennen. De Wienachtsjeschicht, de baste Norecht, de Norecht von Freid un Fräd von Gott selfst, wua hee sien Sän Jesus Christus jeef. Ekj well nu een bät Tiet nämen toom aundenkjen aun dee, waut wäm han veloaren von de Famielje dit Joa. De Wienachtstiet es eene schwoare Tiet fa soone Persoon. Un ekj well junt vondoag sajen, de Wienachtstiet es uk de baste Tiet, wiels daut es de baste Norecht. Un doa es de Norecht, daut de Persoon, waut du veloaren hast, daut doa een Wadaseenen es met dän Persoon. Wuarom? Wiels Jesus Christus kjeem. Wie fangen dit Program jeweenlich met een Jebäd aun, oba wie wellen vondoag toom Schluss von dit Program een Jebäd han, wua ekj besondasch well fa die bäden. Wie woaren toop bäden. Himmlischa Voda, Herr Jesus, wie danken die fa dise Jeläajenheit opp dit Radioprogramm, dien Wuat uttobreeden. Wie danken die fa dit gaunze Joa, fa veschiedenste, waut du ons hast jejäft, woo du ons hast jesäajent, woo wie werkjlich Freid un Fräd kjennen han derch die. Himmlischa Voda, ekj well opp disen Moment besonda bäden fa dee Famieljes, wua dee han een Voda ooda eene Mama veloaren. Veleicht fa dee Fru, waut äa Maun haft veloaren. Veleicht fa dee Maun, waut äa siene Fru haft veloaren. Veleicht haft eene Famielje een Kjint veloaren. Himmlischa Voda, wie weeten, de Weedoag, dee es doa. Ons Hoat, daut brakjt, wan wie hauden Leew fa dee Persoon. Himmlischa Voda, wie danken die oba, daut du ons treesten deist, du ons halpen deist, du ons droagen deist derch dise Tiet. Ekj bäd besonda fa dee Persoonen, waut dit Radioprogramm nu jrod horchen deit, waut krakjt derch de Wienachtstiet gonen, veleicht de ieeschte Wienachten auleen. De ieeschte Wienachten met aun dis aundre Persoon. Ekj bäd, daut du wurscht an droagen, du wurscht an halpen, du wurscht doa sennen met an. Halp ons aula, daut wie aun soone Persoon denkjen, besonda äwa de Wienachtstiet, un daut wie wudden wellich Tiet nämen met an. Himmlischa Voda, dankscheen fa de Wienachtstiet. Dankscheen, daut wie Tiet kjennen han met Frind un Famielje. Dankscheen fa de Freid, waut daut jeft, besonda fa de Kjinja. Halp ons emma doaraun to denkjen, de Uasoak fa de Wienachtstiet. Un daut es, daut du aus Gott schekjst dien Sän to de Welt, toom onse Städ nämen, fa ons to stoawen, daut wie kjennen jerat sennen, daut wie kjennen frie sennen, daut wie vejäft kjennen sennen, daut wie eewjet Läwen kjennen han. Säajen jieda Persoon, waut horchen deit, un halp an, no die to dreien dise Wienachtstiet. Ekj bäd dit en dien Nomen, em Nomen Jesus Christus. Amen. Ne jlekjliche Wienacht, ne jlekjliche Wienacht, ne jlekjliche Wienacht un een jesundet, goodet nieet Joa. Ne jlekjliche Wienacht, ne jlekjliche Wienacht, ne jlekjliche Wienacht un een jesundet, goodet nieet Joa. Wie wenschen junt eene frooe Wienacht. Wie wenschen junt eene frooe Wienacht. Wie wenschen junt eene frooe Wienacht un een goodet nieet Joa. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad, próspero año y felicidad. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of our hearts. Ne jlekjliche Wienacht, ne jlekjliche Wienacht, ne jlekjliche Wienacht un een jesundet, goodet nieet Joa. Ne jlekjliche Wienacht.